Sanibonani. Niyaphila. Bafowethu, siyabonga ukuba khona kwenu. Njengoba nibangaka nje, namehla abanye abantu abangekho. Bengicabanga ukuthi ngizokwazi ukubaxoxela ukuthi bekwenzekani namhlanje, angithi? Bafowethu, thina ngeke size sinele njengoba nibangaka nje, nibaningi kabi kithi. Siyabonga kakhulu ukuthi nikwazi ukuthi niphumelele nizosapota lo mcimbi oqalayo. Ngokuba khona kwenu, mhlawumbe kungenzeka ugcine usuba khona iminyaka yonke, ngoba nikwazile ukuvela niyibonakalisa ukuthi niyawuthanda, niyafisa ukuthi ube khona. Ngelinye ilanga noma ngaphezu kwalokhu niyophindwa kaningi ngaphezu kwalokhu eniyikho. Sibonga kakhulu, bafowethu, nathi siyaphuthuma. Inyanga le niyazi nana ngithi ukuthi inyanga yezamagugu, angithi? So bafowethu, sibhizi kakhulu, yibani sibona nje siyafika, sibuya ngapha eMpumalanga, sesithe asidlulele, siyadlula futhi sisaphikelela eThekwini, asazi noma siyokhava yini, kodwa la siyakhona. Ngibonga kakhulu. Abachazela shela ixolo lomgube. Phansi amantimatala, phansi kwamaphumulo. Phansi kwegwinyamathe kwalakithi. Awusuka moto. Sathela DJ.